Olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili ngalentlwa. Kwinzame zokulungisa ukuphathwa gwenxa kwemali komasipala, unondyebo wesizwe uthi uza kukha zibambo kwethutyana imali ekumele zinikwe oomasipala abangama-69. Mr. Sayed says to General Khan, Juju called, your things are coming along, it's moving along very nicely, it's going to happen for sure. Ikomishoni kaMadlanga ive ubungqina ngezityholo zobuhlobo bamaqithiqithi phakathi kukaNjengele Feroz Khan nenkokheli ye-EFF uJulius Malema. And that wasn't a foul. That wasn't even an infraction. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Isebe lezezimali likazwelonke lithi lisazibambile kwethutyana izixa zemali bezimele ukubhatalwa koomasipala abangama-69 kule nyanga. Lithi likwenze oku kubethelela isimilo kwindlela yenkcitho kwaba masipala. Laba bandakanyekayo ekunqamlweni kwemali ebimele ukubhatalwa banikezwe isilumkiso ze banikwa ithuba lokudandalazisa elubala ukuba kutheni na izixa ekumele ziyanikezwa kubo ngunondyebo kazwelonke zingamelanga kubanjwa. Kambe ke usekela mphathiswa wezezimali uSarupen ubalule ukuba aba masipala bamele ukuthabatha uxanduva ngenkcitho gwenxa eqatshelwe kwizihlandlo ezingumkrozo. The National Treasury has commenced the process to temporarily withhold the July 2026 equitable share transfers to in excess of 60 municipalities that have failed to instill fiscal discipline and ensure that their public money is properly managed. We expect them to deal with unauthorized, irregular, fruitless and wasteful expenditure, and that municipal officials and office bearers are held accountable where required by law. This decision comes on persistent and serious non-compliance with the Municipal Financial Management Act and its regulations, despite support provided by the National Treasury through guidance, engagement, and formal and informal communication over many years. Alo ekudizweni kwempatho etenxileyo yemali karhulumente neqhoka ugqithiso lwenkonzo eluntwini komasipala, umququzeleli weCOSATU epalamente uthe lo gama elinyathelo lincomeka umngcipheko unganda nangakumbi ukudala amajengiqhiwu komasipala abangakwazi ukumelana nemimiselo emele ukuphunyeleliswa ngokwesebe lezezimali lesizwe. Kunjalo woleke ngekhwelo elimemelela ungenelelo lwequmrhu urhulumente wasekuhlaleni isalga ngamafutshane kanye nesebe lobambiswano ngolawulo iCOGTA. Ukanti ke ulawulo olucocekileyo olungenamagosa ngohlohle sakhe noluxabise ukuqinisekiswa kokuphunyeleliswa kwamalungelo oluntu ngundoqo olanjelwe ngabemi baseMzantsi Afrika ukusukela kurhulumente wasekuhlaleni ukuya kukazwelonke. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umkhuseli woluntu ufumanise ukuba isixeko saseKapa sisilela ukunikeza inkonzo ezisisiseko ngokomgaqo-siseko kubahlali bakwaLanga nakwiindawo ezithile eziphantsi kwekhaya elitsha. Uphando loluphenjelelwe sisikhalazo esasifakwe ngabahlali ngonyaka ka-2022 no-2023 luvavanye ukusilela kothutho lwenkonzo ukusuka kugutyulo ukuya kwizindlu kunye nendlela umbane nobonelelo lwenkonzo zempilo. Lo gama ekuvuma ukuphucuka okuthile kwicala lesixeko, umkhuseli woluntu uthi abahlali bayaqhubeka nokuphila ubomi obungenabuntu njengokuqinisekisiwe kumgaqo-siseko. Le ngxelo ebendiyikhupha namhlanje isisibonakaliso sokubana kubalulekile ubana abantu nabo baziphakamele, bazimele ngokuhanjiswa kwenkonzo kwindawo abahlala kuzo, njengokuba abantu basekhaya elitsha naseLanga baye benze njalo, beza ku-public protector after boyisiwe yintetho yabo nesithi bebonakalisa into yobana indlela abahleli ngayo ayiyo indlela ekufanele uba bahlale ngayo. Le ngxelo ikwaphakamise imibuzo malunga nokuba oomasipala bajamele nengxaki yokugugelwa ziziseko ezingundoqo kunye nokukhula kwendawo zogobityholo bafumana inkxaso yaneleyo kusini na ngemali ikwamemelela ukuqwalaselwa ngokutsha kwenkxaso-mali kunye nokusebenzisana kwamasebe ohlukeneyo karhulumente. Because municipalities are in the coal face of service delivery speaks to equity.
the dignity of people. There shouldn't be a segregation or discrimination because people are in townships, and therefore the standard of delivery of services must not be the same. Isixeko saseKapa ngoku sele siyalelwe ukuba siqubisane nokusilela kwaso kuthutho lwenkonzo ngexesha elilisikelwe ngumkhuseli woluntu. Kwindaba ze-SABC, ndingumkhokeli bandla, ndiseKapa. Ziyaqhuba inzame zokufudusela kumda waseZimbabwe Musina eLimpopo abemi baseMalawi naseZimbabwe besuka kwiindawo ezahlukeneyo eThekwini. Balinganiselwe emakhulwini amathathu abantu baseMalawi abakuleli ngokungemthetho abasalinde ukugodukiswa eThekwini. Bafike la sesivaliwe isikhungo sesikhashana sokugodukisa abantu ebesihlelwe yiTheku. I decided to come here to join my fellow Malawian so that you can go home. I'm very happy. I'm ready to go home. NgoLwesihlanu umnyango wezasekhaya kuleli uthumela amabhasi ayisishiyagalolunye. Khathi Gift of the Givers yona ikhokhele amabhasi amabili. I'm appealing to everyone who's listening, who's seeing me, that please, we have money power to assist us with the buses from here to Messina, so that they must get processed in Messina, because in Messina there's too much work there. So now if we delay, then the Home Affairs, maybe they finish their work, they need to be a problem to us. Kodwa kulabantu abanamaphepha okubhaciswa kuleli inselelo ihlukile. Iningi lalaba liqhamuka eDRC, eRwanda naseBurundi. Ngoba belana bangama refugees okusho ukuthi abakwazi ukuphindela bebuyele emuva emakhaya. So isimo sabo asifani nesabanye, sithanda ukuba nzima esabo ngoba bela abakwazi ukuphinde bethole olunye usizo emazweni abo. Ngesikhathi abaseMalawi nabaseZimbabwe sebethola amabhasi abagodukisayo, labo babhacile kuleli basazoqhubeka nokuhlala eceleni komgwaqo kuze kuba kufika isixazululo esizobasusa. Zanele Buthelezi, indaba ze-SABC eThekwini. Isebe lemicimbi yezekhaya lithi ngabemi bamazwe ngaphandle abangaphaya kwama-20,800 abesele begodusiwe nabebegcinwe kwinkampu yokubabuyisela emazweni abo eMusina eLimpopo. Ugodusa bemi bangaphandle abaseMusina lisaqhuba kwaye kuza kuthi gangoku sele ingabantu abangaphaya kwama-20,000 abasele begodusiwe besiya kwindawo ezahlukeneyo eZimbabwe, eMozambique kunye naseMalawi uninzi. Since we started here in Musina, then where we started at the showground. From there, while we're still preparing this area was a bush. Public Works, with their competencies, have assisted us to make sure that we deal with this space. Now, in terms of the numbers that were here, I can confirm with you that since we started in this camp, we've managed to process 20,803. And the 20,803, 17,370 are Malawians. It's a combination of mothers, fathers, and the kids. But I must indicate that the population in terms of the age group, you might have seen them, mostly young people. Abasemagunyeni bathi abalali buthongo buhlayo nanjengoko isisonka semihla ngemihla uqinisekisa ukuba aba bagodukayo bayagoduswa kwaye kuza kuthi ngoku uninzi lumkile obelukule nkampu. Kodwa kunjalo iqaqobana eliseleyo nalo liyahoywa nangamapolisa ngokhuseleko kuquka noko kusuwa phansi kwempumlo. Umongameli Emmerson Mnangagwa waseZimbabwe utyikitye umthetho osihlomelo kumgaqo-siseko wolula ixesha likamongameli ofisini ukusuka kwiminyaka emi-5 ukuya kwesi-7 ze ngaxeshanye kwapheliswa ukonyulwa ngqo kukamongameli ngabavoti i-presidential election ukutsho. Masiqale evenkileni.
Ikomishoni kaMadlanga ive ubungqina ngezityholo zobuhlobo bamaqithiqithi phakathi kwegosa eliphezulu kwezobuntlola uNjengele Feroz Khan nenkokheli ye-EFF uJulius Malema buququzelelwa ngusomashishini uMohammed Mo Said okuna njengokubuqhuba ubungqina ngoKhan engekho kunjalo umnumzana Malema kuxwebhu olufungelweyo uyazibhekelisa kwizenzo ezigwenxa. Ikomishoni kaMadlanga iguqukele kunxibelelwano lwemikhafazo phakathi kukaNjengele Feroz Khan nenkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema. Amaxesha amaninzi kubonakala olunxibelelwano phakathi kwesisibini luqala kuMohammed Said. Unxibelelwano luchaphazela ikumgedle lokuguzulwa kwayisakuba ligosa eliphezulu kwezobunhlola uGqirha Isaac Dintwe. Kwesinye isiganeko Malema wathumela inkcukacha nge-Operation Dudula kuSaid yena wazithumela kuKhan. Khan is disclosing here is that the purpose of these questions is not to establish whether the Inspector General has a relationship of any nature with Timi Marimutu. Rather, it's to trap the Inspector General into lying in an answer to Parliament and then to use the fact that he will have lied to orchestrate his removal. Kwelinye ityele kungethuba inyewe yovulo luleko ngakuKhan yathunyelwa kuMalema ngoSaid. So, Mr. Said says to General Khan, Juju called, your things are coming along, it's moving along very nicely, it's going to happen for sure. General Khan thanks him, says much appreciated. Kusenjalo otyholwa ngokuba ngungqondongqondo imikhambatho lwaphulomthetho uVusi Muzi Khet Matlala uthemuka kancinci kule komishoni ngobuxhakaxhaka bobuchwepheshe ze bungqina bakhe bahlehliselwa umhla we-15 kuJulayi. Lingandiswa ixesha lekomishoni kuxhomekeke kwindibano phakathi kukamongameli Cyril Ramaphosa nosihlalo wekomishoni uJaji Mbuyiseli Madlanga. Umrhanelwa wesithathu kwityala lokwebiwa kwamatye anqabileyo axabisa izigidigidi zerandi uKeshali Stolz uza kufaka isicelo sebheyile natyholwa nabo Adrian McKenzie noEtienne van der Walt kuLwesine weveki ezayo. Babanjwe emva kobungqina bukaWitness K kwikomishoni kaMadlanga. Keshali Stolz uza kufaka isicelo sebheyile natyholwa nabo kwiveki ezayo. Walahla emsebenzini kumapolisa omasipala uMbaxa eGuruleni nyakenye xa kuqala uphando ngetyala lokuphangwa kwamatye anqabileyo axabisa izigidigidi zerandi. uStolz ulale zamla kwesimnyamisisele kwiziko loluleko eRhawutini elidume ngokuba yiSun City. Kulindeleke ukuba abathetheleli bakhe bathi xa bemcelela ibheyile akanakulibaleka ityala kuba uzinikele ngokwakhe emapoliseni. In terms of the arrest, we had handed her in. We had contacted the detective on Sunday. We arranged to hand herself in at Edenvale Police Station at approximately 2. We did comply. We then processed the client at Edenvale Police Station. The client was brought today. You can't say someone's running when they turn themselves in, can you? It's as simple as that. Igama likaStolz laba ngundaba mlonyeni emva kwezityholo zokuba wathumela umyalezo weWhatsApp kwingqina Witness K elalivele phambi kwekomishoni kaMadlanga echaza umlawuli wokhala okuziphatha kwamapolisa iPid njengoSathana ngenxa yokuphanda kwakhe esesiganeko sokwebiwa kwamatye exabiso. Kuthiwa wadiza nezicwangciso ezithethekayo nomlawuli wezotshutshiso zokusombulula lo mba kwinto ecingelwa ukuba wayithetha ukuba iza kunyathela. Basebaninzi abarhanelwa abazingelwa ngamatyathanga ngamapolisa. Umbutho we-DA eMpumalanga utyhola isebe lezempilo lephondo ngokungakhathaleli intlalontle yezigulana kwisibhedlele iRob Ferreira eMbombela. Lo mbutho uthi imeko yezakhiwo neenkonzo zesisibhedlele zisiba mandundu kuquka ukunqongophala kwamanzi ashushu, ungasebenzi kakuhle kwamagumbi okuhlambela kunye nokunqongophala kwamayeza. Isibhedlele iRob Ferreira esisembombela sijongene nemingeni echaphazela kungakhathalelwa kwezigulana, ukungasebenzi kakuhle kwamagumbi angasese, ukunqongophala kwamanzi ashushu kwakunye nokunqongophala kwamayeza. iDA imemelela ukuba kungenelelwe ngokukhawuleza ukusombulula le mingeni.
Sibide Human Rights Commission ukuthi ibuye nathi itobona lesukubonako la ukuthi ama toilet akasebenzi akuna disebenzi leti enough la leti nga assist abantu imibhede iyashoda abantu banikwa tiponje balala phansi. Ezinye zezigulana ezithe zatyelela esesibhedlela zithethe oku. Nanyalo sengasidakani maphilisi ngisengawathola ngeze ngasitwa ngumuntu wangipha amaphilisi emapini ngakhona kulala kusakwanamuhla. Sinyile vele etoilet ngasimangiya etoilet ngitole itoilet vele ingakahlandeki kahle ingcolile kakhulu. Nangona kunjalo isebe lezempilo lithi zonke ingxaki bezikhona kwesisibhedlele sele zisonjululwe. Amanzi esibhedlela akhona akusilo iqiniso ukuthi isibhedlela besinganawo amanzi for the past 4 years. Kungene laba abenyawupe bangena bantshontsha ama copper pipe okwenze kwabanzima kakhulu ukuthi amanzi angabikho esibhedlela. Ama toilet bekunama toilet ablockekile eward yama mental ward. Ku mental ward bekablockekile mhla ka 1 July. Kodwa the same maintenance hub bafikile lama artisans unblocker everything bathola ukuthi kune toilet abekade kufanele ukuthi angasebenzi kahle nawo bawa replace. Kunjalo nje isebe liyazikhanyela izityholo zokunqongophala kwamayeza. Kusemfiliba ukuba iArgentina ikhusele ngempumelelo intshatsheli yendebe yehlabathi njengoko iEgypt isaphala phambili ngamanqaku 2-0 kumdlalo wesigaba samaqela li-16 eAtlanta Stadium eMelika. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomsoni siphakelwa ngogxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Mawuhlangana namafilifu milanga basemba vumani ndinonkanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhlwa yapheleka mbukeli into kubana noko lithe rhwelele ngamafu phako Polokwane eKombombela kwindaba ezixananazileyo nakhona mbukeli lityhilile lithi rhwelele ngamafu epha kwindawo ezikontshona koloni sithile sitshotshe ke mbukeli sijonge ngomso kuyaphaleka into kubana pha kozibokwane napha kotshunga nazizibhaxu zenkungu napha komthatha kogqeberha nako George liqhubeke ke mbukeli lithi rhwelele ngamafu ngoku sawujonga kumaphondo siqale kwiphondo laKwaNdonga ziyadume eGauteng yaphaleka mbukeli into kubana phako Pitoli ngu22 kanti ke Osprings bengu22 lityhile ke eGauteng ngo4 bengu21 ngomso kanti ke mbukeli kuyaphaleka into kubana xa sijonga kwiphondo laseLimpopo koThoyondo ngu8 no23 lityhile ke napha koGiyani ngo12 nango22 sithile sitshotshe ke mbukeli siwele siye phako Mpumalanga kuyaphaleka uSikhukhuza ngu27 kanti eMbombela ngu7 no21 lityhile Carolina ngo-1 into ethi ke kuyabanda kakhulu KwaZulu Natal phaka lokhu mbukeli Richards Bay ngu27 lityhile nakolundi babambe ngamanqaku eThekwini bengu15 no25 pha eMgungundlovu ngu7 no27 sithile sitshotshe sibheke pha ezenzweni phako uMeletswayi nguye u3 ibe ngu17 pha kuTshungwana ke ibe ngu10 kanti pha izibukwana khona mbukeli nguye u8 no24 eMakhanda ibe ngu9 no21 sithile sitshotshe ke mbukeli siwele siye pha eNtshona Koloni kanti ke mbukeli pha koAustrom ngu4 no19 Mossel Bay ibe ngu8 no18 kanti ke pha eNelsprings mbukeli nguye u20 degrees eMntla Koloni kuyaphawuleka mbukeli koAppenton ngu25 eKuruman kanti be ingu22 kanti ke mbukeli pha koFreystata kwindaba ezixananazileyo koPhumleni koClocoland ngu-1 kanti ke Fitzburg ibe nguye u18 siqongqothe ke mbukeli ngalo kaloku iphondo laseNorthwest kuyaphawuleka koMahikeng ngama-22 napha kaloku mbukeli koVryburg nguye u23 ndisatsho ndithi maziqhuma ingqawe emaxhekweni. Chosi.